Seekordse raamatu autor on Tuul Sepp ja raamatu pealkiri on Allikahaldjas. See on Tuul Sepa esimene lasteraamat ja nüüd võin juba rõõmuga teatada, et see on ka selle aasta Tartu lapsepõlve auhinna võitja. Raamatus seiklevad 12-aastane Hõbe ja tema ajaloohuviline väikevend Kaaren. Hõbe ja Kaaren lähevad suveks maale vanaema ja vanaisa juurde. Vanaema on selline rangevõitu ja sunnib neil palju maatööd tegema, aga see-eest vanaisa on selline lõbusam ja leebem. Aga vahepeal neil siiski töö tegemise vahel aega ka ringi seigelda. Ja ühel päeval, kui nad tiigi peal paadi kaerutavad, avastavad nad tiigi põhjast värava, mis viib unustuste maailma, kus elavad ja tegutsevad juba tänaseks paljuski unustatud värvikad kangelased ja tegelased. Aga mis juhtub siis, kui unustuste maailma värav jääb lahti ja mõned tegelased pääsevad sinna, kuhu nad ei peaks pääsema, saate juba teada raamatust. Täna ma loeksin teile ühe katkendi, ka mitte päris raamatu algusest, aga siit, kust hakkab asi minema juba päris põnevaks. Nad aerutasid tiigi vastaskalda poole, kartulipõllu suunas, kus kaardi järgi asus Põhja-Ameerika. Paadi aerud olid pisikesed ning kohmakad ja kuna kumbki tahtis ühte aeru enda käes hoida, ei liikunud paat just kuigi sujuvalt, vaid kippus koha peal ringi tegema. Sa pead pikalt mööda vee pinda tõmbama, mitte aeru nii sügavale torkama, õiendas Hõbe Kaarnaga. Ega sa putru ees, ega sa aerutad paati. Kaaren üritas kohusetundlikult sirutada aeru paadist nii kaugele kui võimalik. Kui ta parajasti püüdlikult pikka tõmmet tegi, lipsas aer tal korraga käest ning sulpsas tiiki. Poiss libistas ennast kohe üle paadi serva aerule järele. Tema jalad ei puutunud, aga mitte vastu mudast tiigipõhja, vaid siledat pinda. Hõbe, ütles ta üllatunult, siin on mingi imelik kivi keset tiiki. Hõbe piilus üle paadiserva sogasesse tiigivette. Sile pind, mille peal Kaaren seisis, helkis täpselt nende pea kohal kiirgavas keskpäeva päikeses kuldselt. Imelik, ütles Hõbe, see pole üldse kivi moodi. Ta hüppas kaanra juurde vette, paadi serva külge kinnitatud nöörijupist hoolega kinni hoides, et paat minema ei ujuks. Mängime, et see on mingi iidne aardepaik, mängime, et siia on uputatud piraatide varandus, hüüdis Kaaren elevile minnes. Minu meelest pole siin vaja eriti mängidagi, ütles Hõbe kummalist kivi uurides. See on ilma mängimatagi ülimalt salapärane. Ta kobas jalgadega kivi pinda, et selle kujust ja suurusest aimu saada. Oleks nagu rõngakujuline, aga siit keskelt läheb üks joon ja siit teine, rõngas ja rist. Ta astus täpselt rõnga keskele, kus ristusid 2 kujundist läbi jooksvat kivitala. Päike paistis talle hetkeks täpselt näkku ja ta sulges silmad, et valgus teda ei pimestaks. Siis astus ta sammu kõrvale ja tegi silmad lahti. Hõbe, sa muutusid korraks väga imelikuks, ütles Kaaren, nagu uduseks. Ta kõhkles. Mulle tundub vahepeal isegi, et sind ei olnud. Kuidas see ei olnud? Ma olin siin samas, ütles Hõbe hämmeldunult. Proovi sina ise siia keskele tulla. Kaaren nihkus läbi vee, mis ulatas talle lõuani ning Hõbedale umbes rinnuni kujundi keskpaika. No, kas ma olen udune? Küsis ta Hõbedalt. Ei, minu meelest ei ole, vastas Hõbe silmi kissitades, aga mina panin silmad kinni ja vaatasin päikesesse, proovi ka. Kaaren pööras näo päikese poole ja sulges silmad. Hetkeks vilksatas kohal, kus ta seisis, tema asemel suur must lind. Siis aga liikus pilveserv päikese ette ja Hõbe ei teadnud enam. Kas ta oli seda endale ette kujutanud või oli Kaaren ka päriselt korraks kadunud? Hõbe oli ju enne päikesesse vaadanud, ehk olid silmad endiselt pimestatud ja petsid teda. Noh, kas juhtus midagi, küsis põnevil Kaaren. Kas ma muutusin uduks? Võib-olla, ütles Hõbe kahtlevalt. Ma nägin nagu mingit musta lindu sinu asemel. Me peame veel katsetama, kui päike jälle pilve tagant välja tuleb. Päike oli nüüd aga täielikult pilve taha varjanud. Lapsed tundsid järsku, kuidas imelik kivi nende jalge alt kaduma hakkas. Hetke pärast oli nende varvastal jälle vaid mudane tiigipõhi.
õde venda kobasid kivi otsides mööda põhja ringi nii jalgade kui ka aerudega, kuid ei leidnud seda enam. Hõbe hakkas isegi kõhklema, kas kivi oli seal üldse olnud. Ehk olid nad nii suurde mänguhoogu sattunud, et ei teinud enam päris maailmal ja ettekujutusel vahet. Võib-olla siin polnudki mingit kivi, ütles ta Kaarnale ebalevalt. Kuidas sai nende sauna tiigis olla kuldne kivi, mille keskel lapsed nähtamatuks muutuvad? See ei ole üldse loogiline. See oli siin, ma tean, kinnitas Kaaren kangekaelselt. Ootame, kuni pilv ära läheb. Võib-olla see on selline võlukivi, mis ainult päikesega paistab. Nad ronisid tagasi paati ja jäid ärevalt pilve möödumist ootama. Paraku ei tulnud 5 minuti pärast välja mitte päike, vaid hoopis vanaema ja tema näoilme ei olnud üldse päikeseline. Hõbe, Kaaren, hüüdis ta, aitab nüüd mängimisest, töö tahab tegemist. Maainimestel pole aega hommikust õhtuni suppelda nagu linnasakstel. Meil on veel natuke vaja siin tiiki uurida, hõikas Kaaren vanaemale paluvalt. Hõbe saatis vennale hoiatava pilgu. Vanaemale pole kindlasti vaja võlukivist rääkida. Ei tule kõne allagi, vastas vanaema rangelt. Vaata, sa juba lõdised külmast. Tõepoolest, Kaarna õbluke kere värises pilvealuses jaheduses ja tema hambadki olid lõgisema hakanud. Päike läks ka pilve taha, tulge nüüd kohe kaldale, sööme lõuna ära ja läheme Peenramaale. Vastumeelselt aerutusid Kaaren ja Hõbe paadisilla juurde, ronisid kaldale ja sikutusid kummipaadi veest välja. Vanaema abiga keerasid nad paadi kummuli ja jätsid selle kuivama ning järgmist päeva ootama. Enne sööma minekut võttis Hõbe aga veel kord oma päevikust lahti lehekülje tiigi kaardiga ja joonistas kollase pliiatsiga kaardi keskele ringi, mida läbis rist. Müsteerium, kirjutas ta lehe servale ja tõmbas noole rõngasristini. Seda saladust nad juba lahendamata ei jäta. Seda võis ta endale vaadata. Kogu pärastlõuna veetsid Hõbe ja Kaaren Peenramaal. Vanaema andis neile harvendada terve porgandi peenra, mis tundus Hõbedale vähemalt kilomeetri pikkune. Porgandi seemned olid külvatud tihedasse ritta ja nüüd tuli ülearused tärganud taimed välja tõmmata, et porganditel oleks ruumi paisuda. Umbrohi võtke ka välja, juhendas vanaema peenra otsast. Pange see siia peenra vahesse hunnikusse ja viige kanadele. Maainimene ei lase midagi raisku. Vanaema näitas neile kätte, millised taimed on porgandid ja millised on umbrohi. Juhendanud laste tööd umbes pool tundi, jättis ta nad oma pead rohima ning harvendama ja läks tuppa leivatainast valmistama. Hõbeda meelest oleks olnud mõistlikum vähem seemneid maha panna. Porgandite harvendamine näis talle päris mõttetu tööna. Maa oli kõva ja kuiv ning umbrohi ei tahtnud sugugi koos juurtega välja tulla. Pehmete maltsade vahel peitis ennast nii mõnigi tilluke tige nõges, mis näppusid valusasti kõrvetas. Kaaren harvendas ja rohis sellise hooga, et peenar teema taga oli täiesti tühi. Minu poolt on siis praegu kõik ja nüüd te saate ise edasi lugeda, palju nad pidid seal aiamaal rügama ja kuidas läks neil seiklustega tiigi põhjal.